Is Mr. Jim Brown, Tommy McCahirlock, ar board Ospís na Gaillimhe. Is agriocht Jonach sin, Tommy Jirathe ar riachtanis, Dini a bhfuil chin, Dini bhfuil chini sin is Tom Cruiseach orthu, agus beidir Dini atá ag dridjim ar Jera a síl. An mór aibretagan na cuarm is fear féidir linn a hort dóibh agus tá Gaillimh. Tá sé fearfháilteach sin i dhéanamh mar an sort of straplín atágan ná tá táhacht ag baint le ga ile nóméid. Mar zolta cách tá lán daoine an Gaillimh a bhfuil Gaeilge acu, sa cathair, sa conde agus go háirithe sa Gaeltacht. Na daoine sin is féidir déalá linn trí Gaeilge, agus tá muid déanamh ar níhiil chun seirbhís trí Gaeilge car ar fáil dóibh. Is féidir linn sin i dhéanamh tríd níos na meán, tríd na fógraí tágan, fógraí pebliachta, ar nuacht litseir. Tá muid ag déanamh ar níhiil chun daoine a arcú agus ostú a bhfuil Gaeilge acu, agus bhfuil an an seirbhís a chóirt trí Gaeilge. Agus ba muid ag déanamh ar níhiil na todhchaí chun é sin a chur chun cín. Gur míle maithagí.